Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser nos ta aki huntu ku bosan i pa nos hiba un kombersashon interesante manera semper i ku informashon di un tema ku sigur ta awe den tapar aserka nos tur mirando e esenario polítiko ku nos pais ta bibando en konekshon ku elekshon. Awe ta un dia importante, awe ta un dia kaminda e listanan a keda entregá i nos ta bai habri espasio pa kombersá ku e lidernan polítiko, ku integrantenan di lista, paso e temporada aki ta sumamente importante. Un dje kosnan ku semper mi ta bisa ta ku e formashon di un lista ta un di e aspektonan klave pa un partido polítiko, ya sea partidonan nobo, ya sea partidonan eksistente. Tin biaha pa algun organisashon e konformashon di un grupo pa estrukturá un lista no ta fásil i ta yega e momento di un deadline i nan ta kuminsá yena e lista pasobra mester dun'el e kontenido. Sin klasifikashon, sin un bon eskoho, loke ta trese posteriormente konsekuensianan ku un parlamento débil, un parlamento ku no por hasi su trabou debidamente i te asta organisashonnan polítiko ku ta bira un un estorbo pa gobernashon pasobra internamente ku hende ke bai ku asiento, ku hende ke sali for partido bai ku asiento, ku no tin un un identidat polítiko. En konkordansia ku e filosofia di e partido, si akaso e ta eksistí. Ultimamente tin partidonan ku ta gewoon bota un nòmber, sosial demókrata, sosial kristiano, sosialista i tin biaha e no ta kumpli ku e filosofia ku nan ta ekspresá ku ta e liña di partido. Ta p'esei nos ke konosé a lo largo di tur e dianan aki e pensamentu di esnan ku ta bai goberná òf miembronan di e organisashonnan ku ta bai goberná nos pais òf ku por bai legislá si nan ta keda den parlamento. Awe huntu ku nos señor Ruisandro Seinche. Señor Seinche ta konosí pa su partisipashon den e konstelashon anterior di gobièrnu komo minister di Ekonomia i Turismo o Desaroyo Ekonómiko i Turismo i miembro Prominente nan ta bisa awendia di Partido Nacional. Señor Sencho un felis anochi, danki pa complace nos invitacion, danki pa te yawe. Un felis anochi, danki pa e invitacion, semper bai nos ta cu sumamente placer pa informa pueblo di Corsou y tambe duna nos punto di bista con nos ta mira e cosnan y kico e desaroyonan ta rondó di nos mes persona. Ya. Awe e entregamento di lista. Mi ta supone ku a bai nos, mi tin ku bisa nos ta grabando un tiki mas trempan pa nos ta transparente ku nos televidentenan, pero nos ta spera ku entregamento di lista lo a bai awe, lo ta bai manera mester ta. Señor Senche, kon kon e e prome fase aki di entregamento di lista, kon espektativa ta pa bo? E e ta bon, Partido Nacional ta e partido ku ultimo ta entrega lista awe, anto e ta bai da ta den un esfera hopi dushi, un esfera di famia, un esfera di tur esnan ku ke sostene Partido Nacional, kaminda nos ta ban hasiel di un forma manera Partido Nacional ta kulto pero tòg mustrando e direkshon ku nos ta bai pa gana elekshon anto tambe pa tin mandato den gobernashon di nos pais. Ya. E e esenario polítiko en general kon señor Sencho ta mira el? Nos ta wardando e bahada di bandera pa kuminsá ku e parti final di kampaña i bai bota. Kon bo ta sinti e esenario? Bon, mi ta sinti el un komunidat hopi kontentu e reakshon ku Partido Nashonal. Hopi kontentu ku mi persona nan a mira e trabou ku nos a bin ta hasi. Uni tur por mir'el por mira despues ku Minister President tempu e ta den Parlamento a bisa ku pais ta bankarota i awor aki nos ta reparti bashí premi tantu pa ambtenaar ku no ambtenaar, hendenan di stichting tur hende ta hañando bashí premi signifiká ku kai gobièrnu a yena ku hopi sèn. Anto esei ta dor di e kresementu ekonómiko i no ta mi ta bis'é Banko Sentral a sali bis'é tur hende ta mir'é si bo bai den kaya bo ta mira aktividatnan ekonómiko tur fiestanan ta yen e hopi trabou. Foral den sektor turístiko, bo ta mira ku tin un sektor tambe ku nan ta bisa hopi bia ta esun ku e salario ta mas abou, pero ora bo bai wak tambe e den e sektor e kuantu sèn ta wòrdu repartí na tep etsetera ku no ta registrá, anto bo ta mira tambe tur e aktividatnan ku esaki a trigger pasobra un tin outo mas di hür, tur apartamentnan ta yen, konstrukshonnan ta sigui oumentá. Dus e desaroyo ta bai mas tantu ku waiter, bartender, ku housekeeping, e ta bai tambe na importadornan ku ta importá muchu mas kuminda, dus esei ta pone tambe ku kai gobièrnu ta subi mas tantu. Anto naturalmente bo tin e kuestion di inflashon ku ta hisa preisnan tambe, pero ta e maneho i e vishon ku nos ta tin pa nos papia di planta nos propio kuminda, krio di bestia, peskeria, motivá nos hendenan pa ban bek na plantashon, anto asina so bo por redusí ba e e parti di alimentashon, anto bo ta bai kome muchu mas saludabel tambe. Pues ora mi mira òl bai òl e reakshon dje públiko den den direkshon di Partido Nashonal, un partido ku tabata duna balanse, un partido transparente, un partido íntegro, un partido ku vishon ku ku bo por konta ora nan duna nan palabra kiko ta bai pasa esei bo por konta kuné. Pues un partido mi ta kere ku tin un manera bo bisa un ideologia, un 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 rumbo, un kurso, anto esei ta hopi importante pasobra tur hende por sigui. Entonces invershonistanan ta por a sigui mi. Ta p'esei hopi hende a tra delantá tambe pasobra nan mira e vishon. Nos a bisa nos ta bai pa turismo, nos a hasiel e grandi, nos a bisa nos ta bai pa krusero, nos a pone un krusero sali fi Kòrsou, nos a bisa ku nos ke konektá Kòrsou ku mundu, esei a sosodé. Nos a drecha lasonan den region. Awor aki ta nos por eksportá pa Trinidad, Trinidad por eksportá pa nos. Nos ta drechando laso ku di komersio mas fuerte ku Santo Domingo, ku Colombia, ku La Guajira, ku Venezuela nos a drech'el. Tin tin asina tantu kos ku nos a hasi den region, pasobra hopi bia nos ke bai hopi mas leu ku region, pero den region tin asina hopi oportunidat ku nos no a mira nan. Enton esei nos a hasi i tambe plannan muchu mas grandi pa futuro. Lokual ku mi ta yamber ta ku e fondo di garantia ku nos a bringa hopi p'e, Nos a mira ku ta repartí hopi sèn, anto semper mi a bisa, sèn tin ku traha sèn pa bo haña mas probecho. Pasobra ora bo ta papia sèn, ta kome hende ta kome el, so bo ta gast'é el, pero e ora e sèn no a produsí sèn. Ke mi ke ben ke esei? Ku Fondo di Garantia, Garantiefonds, ei ta un fondo kaminda e empresario lokal ku tin su, ke ke hasi su invershon, Ora e bai banco cu su proyecto, banco puntié cu bo tin un garantia, e fondo di garantia ta para garantia. Esey ta nifica cu bo ta los mucho mas otro desaroyo economico den bo pais. Bo ta diversifica bo economia, bo ta bai haci mucho mas actividadnan economico cu ta crea un balance mucho mas fuerte. So awor tur hende ta bisa ta turismo so, Pero tur hende lubidá ku mi a bisa nos ta kuminsá ku turismo pa despues nos sigui hasi otro pilanan ekonómiko. Ora bo bai hasi yen kos pareu, kere mi bo no ta hasi yun bon. Bo tin ku skohe unu, anto mi a bisa turismo ta e low hanging fruit, awor aki nos ta mir'é kon e ta kon el a basha afó, bo ta mira kuantu bishitante, anto no den un sektor, den turismo si nos a diversifiká. Brasileronan ta bin, un ta antes ta hulandes so, wak nos tin brasilero na kantidat, nos tin kolombiano na kantidat, nos tin merikano na kantidat, nos tin kanades na kantidat. Dus nos ta diversifiká den e sektor di turismo tambe, di diferente parti ta bini. Awor nos tin ku diversifiká nos ekonomia, hasi muchu mas aktividatnan ekonómiko. Anto un di e toolsnan ku nos mester ta netamente e fondo di garantia ku nos a pidi p'e. ku nos no a haña esaki durante nos ta den gobernashon, pero awor aki nos a mira ku repartishon di e e e pashi premi ta mas ku e tres bia mas tantu loke nos a pidi ku ta binti miyon, pasobra ku binti miyon mes nos lo por a hasi hopi pa yuda hopi mikroempresario, empresario chikitunan, hopi empresario nobo, young entrepreneursnan ku kier a kuminsá ku no tin fondo pa nan por a jump start nan negoshi, anto Nan lo ta prop pasobra nan lo ta traha muchu mas fuerte pa mantené nan negoshi tambe. Pues esei konta ku mi bèk den gobernashon ku nos ta ban p'e e fondo ei pa asina nos por jump start nos ekonomia ku pasobra nos sa ku ekonomia di Kòrsou pa 98% ta mikro, chikitu ku mediano. Anto e ora nos tin ku duna nan e sosten real. Pues, wrap up tur kos, mi ta bisa bo ku mi ta sinti mi basta komodo. Nos ke bai pa 5000 voto personal tambe, pasobra nos ta kere e ora ei, si nos logra esei ta un sifra ku bo ta bisa ku e pueblo a rekonosé e trabou. Anto mi ke invitá tur ku ke ta parti di e 5000 ku mi ke ta bai buska aki pa nan duna mi konfiansa si nan ta haña ku mi a hasi un trabou magnífiko pa rekuperá ekonomia anto pone bèk riba pia awor aki pasobra esei ta mi vishon pa nos bira bèk e pais den region sólido, un ekonomia sólido pa nos por krese nos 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 pueblashon bèk, anto pa nos por krea muchu mas diversifikashon kaminda nos profeshonalnan por bini bèk ku un mira muchu mas grandi pa futuro. Nos tin ku wak pa nos nèks generashon. Nos tin ku wak muchu mas ayá ku nos mes a wak den polítika. Anto esei ami ta kere ferviente den dje, pero bo mester tin un polítika serio. Mi ta kere den seriedat di goberná un pais ta un kos serio, no ta un kos di populista, no ta un kos di hasi wega kuné. Bo mester ta hopi serio pasobra e daño ku bo por hasi por tin rekuperashon grandi riba nos futuro generashonnan. Dus ta p'esei ta importante pa nos ta voorbeeldig, pa nos eduká, pa nos hasi kosnan no pa nos mes pero ku mira pa futuro di nos pais. Anto ora nos tin esei ta kore dip den nos vena, ora nos tin esei dip den nos rais, anto nos komportashon lo ta otro, nos vishon lo ta otro, kon nos ta hasi kos ta otro. Anto ami ta kere den esei, ta p'esei mi a bin ta hiba un politika tambe durante tres añanan ku mi ta den politika aki, kaminda nos ta atendé ku eshu, nos ta zakelijk, nos ta atendé di un forma konkreto, rekto, transparente, honesto, íntegro. E kosnan ei mi ta para fuerte pa nan, anto bo a mira e adelanto. Des ora mi yega ser ku empresario, e sa ku mi loke mi ta papia ta e lenga kon nos ta hiba nos pais dilanti. Anto esei mi ta hopi hopi orguyoso di dje, anto orguyoso di ta di un partido tambe ku ta hiba e filosofia di ta un partido serio, rekto, trahando fuerte pa saka e pais dilanti. No ta tur kos ta bai manera bo ke, no ta tur kos ta logra, nos tambe ta hasi fout, pero di e foutnan nos ta siña pa hasi e mion i nos ta karga responsabilidat. Anto esei ta hopi importante ku bo mes ta karga responsabilidat. Anto esei awor aki ku mi ta kana den kaya, mi ta wòrdu aserká hopi, anto esei ta un dje kosnan ku hendenan ta gusta hopi. Kon mi a hiba un un gobernashon ki e minister ku bo ta ta tin hende ta tin diferente opinion, tin hende tabata ta tabata a tende hopi kos, pero ora nan siña konosé e persona Ruisandro Cijntje nan a pa nan mes anto nan a forma nan mes opinion anto mi ta kontento p'esei ainda nos tin ku informá mas nos tin ku papia mas anto mi ta sinti ku Partido Nashonal ta ta pa tiki nos tin seis seis asiento dus esei ta pa tiki anto si nos hasié mas mion informá mas tantu mi ta kere nos lo ta e sorpresa den e elekshon aki hopi ta bai riba loke ku ta sosodé riba social media pero mi por bisa bo e pueblo aki ta un pueblo kulto e ta un pueblo ku na final e ta respondé konforme su konsenshi, anto ku e ta konsiente di kiko ta bon i kiko ta malu. Ya. Nos a, no, m'a skucha ku ku atenshon e eksposishon di señor Cijntje, i mi ta kere ku nos a eksperensiá obviamente un kambio. Esei ta algu ku hopi bia bo ta tende diskushonnan riba kaya i ami semper a para pa un neutralidad y muy especialmente den e temporadanan aki. E éxito di e gobernacion den e periodo cu señor Cijntje tabata minister ta tin un, señor Cijntje ta reconoce cu ta tin un combinacion di laga nos bisa di logronan den parti di finansa por ehempel awendia minister Silvania tin den su bandera cu el a organisá e situashon di belasting i a oumentá e rekaudashon. Di otro un banda tin señor Cooper ta papia di e drechamentu di parti di infrastruktura, señor Cijntje ta papia di kon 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 señor Cijntje ta evaluá e kombinashon ku bosan a logra den gobièrnu? Hopi bon, mi ta kere. Ami ta un hende hopi honesto na nan. E trabou duro wòrdu hasi den ku mi otro koleganan tambe, dus e Pasobra boso parti ta mustra manera un dream team en bèrdat. Sí, e parti ei a sosodé. Den dream team tambe tin kosnan trae kòrtina ku tabata no tabata ku kenei, pero semper a bo mantené e profeshonalidat ei. Anto esei mi ta kontentu kuné. Pero nos por logra mas. Nos por a logra mas durante kòrda e diskushonnan kaminda mi a bisa over di Oryx Global ku esei si over my dead body ku nos ta hinka e prijs ei pa subi awa ku koriente pa e pueblo di Kòrsou te awe nos no a tende kiko a pasa ku nan te awe nada no a sosodé. Tur hende ta kòrda e diskushonnan fuerte kaminda mi ta tin pa Curoil por a operá Bullenbaai te awe Bullenbaai no a operá. Magina bo ku tur eseinan lo a operá anto lo bo a mira kuantu sea mas e pais aki lo haña. Dus ami ta bai pa pa mi pais pero ku e minister di finansia hasi bon trabou el hasi bon trabou. Ku e minister di infrastruktura a asfaltá kaya, el a asfaltá basta kaya, pero lo mi ta mas kontentu si el a hasi esakinan for e kuminsamentu di gobernashon. Anto e ora ei por ta nos lo mester a bin ku kayanan alternativo, pasobra awor aki nos ta mira ku e tráfiko ta ta di pak, nos ta mira awor aki netamente ku komersio ta booming, un trahadó tin ku sali tres ora mas delantá p'e bai laborá esei ta nifiká ku su produktividat ta baha pasobra riba un pais chikitu ku ta keda por ta binti, trinta minüt leu fo'i bo kas pa bo yega trabou bo tin ku dura tres ora pa bo yega, dus outomátikamente bo produktividat ta baha. Dus infrastruktura ta muchu mas ku asfaltamentu, e ta tambe pa yuda drecha e e situashon di infrastruktura kaminda e hende por yega su su boki trabou muchu mas fia pa e hisa por su produktividat tambe. Dus transporte públiko ta hopi importante, pero ku hopi trabou a wòrdu hasi den gobernashon aki ta p'esei mes e gobernashon ta sólido, ta p'esei mes a rekonosé i ta p'esei mes un partido manera Partido Nashonal ku a bini fo'i sero, ku a bini fo'i nada, ku arobo no ta tin representashon, ku e trabounan ku nos a bin ta hasi a habri bista di hende. Anto tin bia asta den polítika tin strategianan pa wanta bo afó, pasobra e forma ku nos tabata krese i bayendo direkshon elekshon tabata kuminí pa saka Partido Nashonal afó pa e no bira e partido muchu mas grandi, pa no mira tur e logronan Esei ku ta a e pesar. esei ta e apresiashon di Ami, señor Senche sí, di e salida claro, di gobierno? claro, Sí? claro, pasobra no ta tin motibu. E dos diskushonnan den parlamento, un parlamento ku ta scheiden der machten, ku ta trias politica, e loke tin ku hasi ta hasi pregunta i e minister tin ku kontestá e preguntanan. Dus no ta tin niun ku mi mes koalishon a bin ku un moshon di deskonfiansa. E ora ei bo ta bisa tin un kos hopi erg a sosodé. Pero hasi pregunta den un komishon sentral ta algu masha normal. Dus e ora ei ta úniko kos bo ta bisa si bo ta kansá dje preguntanan, e ora ei eigenlijk bo ta algu bo tin un tinta di diktatura den bo sistema pasobra bo no ke pa hasi bo pregunta. Anto e kos ku un parlamento tin ku hasi, e tarea fundamental di un parlamentario ta netamente kontrolá gobièrnu. Den e pais aki nos a lanta bisa ku nos ta kansá di parlamento ku ta rubber stamp. Kiko gobièrnu hasi ta bon, kiko nan keda sin hasi ta bon, no ta importá, ta pro, pro, pro. Awor ku nos haña un parlamento ku ta keda skèrpi pa mantené e gobièrnu skèrpi, mantené e minister skèrpi, nos ta bisa esei nos no ke. Tin bia nos tin ku nos tin ku nos tin ku ta muchu mas abiento. Mi tin sigur ku e pueblo ku ta konsiente i fonan si ta bai balorá esakinan. Mi ke hasi un pregunta, señor Senchi. Pa pa wak, ami tin poko dia pasá mi tabata skibi un kos ku mi tin mi tin mas ku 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 binti aña ta hasi pregunta, kuarenta aña den televishon i kisas mi a kuminsá hasi pregunta den temporada di elekshon. Promé ku kisa algun di nos polítikonan a nase mes i promé ku hopi hende a a a a bira polítiko i por lo tanto mi a siña un tiki di loke ta sosodé tin bia. Anto nos ta mira ku un gobierno por kai, m'a yega di mira un gobierno kai awe mainta i atardi m'a topa integrantenan di e dos partidonan ku ta tin e clash ei ta dal un beter kombersá i hari. Awo, esei, ora ku m'a, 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 m'a topa nan, mi ta papiando di un kaso real, m'a topa nan, I m'a puntra wel, pero mainta boso anto ya, pero e ke men nan a duna mi di komprondé ku e tabata un estrategia pa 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 saka delantera i obviamente e no a kousa un malestar. Den e kaso aki si mañan mester bolbe forma un koalishon, Nashonal por bolbe forma koalishon ku MFK? Bon, mi no por papia pa Nashonal, mi ta kere mi tin ku papia pa mi mes pasobra bo tin un struktura di partido, entonces si Nashonal tin, nan tin su struktura. Ami ta kere ku nunka bo no sa kiko ta pasa mañan, pero bo tin ku respetá desishon di pueblo. Pero un kos mi ta bisa si, no no bou di mesun sirkunstansia si. Ami no ta sinti mi kómodo bou di mesun sirkunstansia, pasobra mi ta kere netamente e lokualnan ku tabata sosodé ántes ku bo ta bisi, tin e pueblo awe desgustá. Bo tin ku papia, anto bo tin ku walk your talk. Ami ta e gayo mi ta hasi, mi ke ta transparente, ke ta honesto si. Nos tin ku laga, si no e pueblo no tin konfiansa. Politica, gobernashon ta krea konfiansa. Ami a sòru di krea konfiansa den sektor di invershon. Mi a sòru di krea konfiansa kendenan ku mi papia kuné. Mi a sòru di sa ora mi bisa un kos hende por kere den dje. Dus mi ta bisa nunka nunka nada. Pero bou dje sirkunstanshanan ku Partido Nashonal a drenta i forma gobernashon bia pasá, sigur awor aki si mi tin 5000 voto esei lo ta diferente. Pasobra mi ta kere ku mi tin ku laga respetá si e votonan tambe ku mi ta haña i ku partido tambe ta haña pa nos goberná pa pais. Anto pais no ta bon sirbí ku un sistema ku ora bo no ta kontentu ku un algu democrático den un pais, bo ta bisa con mi ta saca bo for bay. Y e forma que el a bay, e forma di trae lomba di hende, busca dos hende, lan a bay entrega carta caba cu amplia gobernacion hacia dje sinku, anto despues bin sinta den ministerraad wak bo den mokar bisa bo ya mester tuma medida contra e dos nan, si no, no tin gobernacion caminda bo sa caba kico bo a haci. Dus e ora ei bo no ta, bo no ta honesto. Kiko señor Senche lo no hasi bek? Ami lo no, lo no hasi e tipo kosnan ei. Ami ta hopi straight forward. Dus, na Pero den un situashon futuro. Lo mi ta bisa bo ku e situashon aki si e tin ku perdurá asina aki, mi ta kere nos lo tin ku bai forte si nos no por deal ku preguntanan asina. Mi ta bisa bo straight up. Anto si esei ta e kaso, anto nos a bisa ok, laga nos bai pa e otro no. Anto nos a bai na e pueblo, nos a splika e pueblo kiko e kos ta, laga e pueblo tuma. Si mi sa ku mi ta den mi rason, mi ta hasiel transparente pa e komunidat, anto e komunidat por sigui tambe. Awor ke e komunidat por sigui, anto e ora nos ta engañá, bisa ku Nashonal a kore bai, gobernador saka stèkè, ke si nos ta keda den mentira, trai mentira, trai mentira, ku no tin ni lógiko. Pasobra si bo konosé bo staatsrekening, si Nacional a saka seka, gobernador lo a yama un informador pa wak ku tin mayoria, anto lo a hasi road call den parlamento, pero bo ta sa kaba ku bo ta tin djesun, bo ta solido ku yama road call, bo tin mayoria, bo por a pasa Nacional si un moshon di deskonfiansa kore ku tur su ministernan. Anto esei den politika no ta nechi tampoko. Pasobra si nan no ke bo, si nan hasi e koi, e ora bo ta bira dueila di hende. Anto mi ta kere, bo mester tin integridat si, bo mester tin prestigio si, bo no por bira dueila di hende. Ya. Kon e situashon a afektá Partido Nashonal internamente? Pasobra ta tin e kuestionamentu di e dos parlamentarionan, pero tòg partido a respaldá e dos parlamentarionan. Kuestionamentu mi ke men den e den e den nos komunidat. Obviamente ta tin su defensornan, ta tin su akusadornan. Di otro banda señora Genaro tambe a tuma sierto aktitut. Kon tur esei a afektá Partido Nashonal? No, mi no kere el a afektá. Partido Nashonal ta un partido di hopi trayektoria, hopi resiliensia, hopi ekspertisio. Anto bo mester a splika e komunidat si kiko a sosodé. Anto e komunidat ta bin komprondé kiko a sosodé. Despues tiki tiki, anto ora bo splika ku hopi manera mi a splika awor kiko a sosodé, kon e traishon ta ta ku a amplia kaba, dus no ta asina ku Partido Nashonal a kore bai saka, ya kaba nan tabata ta komodo ku djes un tap esei kabinete keda yama Pisas dos e no a bira tres pasobra tabatin un mayoria tur dia kaba, dus nan a hasié tras di lomba di Nashonal sin bisa nada. Dus bo splika hende nan ta komprendé, anto ora bo splika hende dikon un parlamentario por keda kueshoná ta. ta ta pregunta e ta hasi anto komo minister maske kon fafelu bo ta yere bo tin ku kontestá e pregunta pasobra bo ta trese klaridat pa pueblo. Anto esei si bo ta sinti bo inkomodo den dje na bo tin ku deal kuné si. Mi ta Miami ku hopi pregunta Mi a deal ku nan, mi tabata e minister ku a kontestá tur mi preguntanan, mi ta tin 100% tur mi pregunta, tur pregunta asina ami mi a kontestá nan. Dus e ta e ta dushi tur, pero bo tin ku hasié pasobra bo tin ku respetá parlamento. Dus that's it. Anto bo ta splika e komunidat anto nan ta bin komprondé esaki. Esei mi ta para p'e, anto ami ta kere ku Partido Nashonal a respaldá su dos miembronan, esun ku a disidí ke ta bai. E ta bisa karakter di hende, dus ami no ta duna hopi atenshon na esei. Ami ta kere na momento ku mi no ta di akuerdo mas ku algu, mi ta sali duna mi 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 motibu i mi rason, anto mi ta bisa te aki mi ta yega. Pasobra bo no sa kiko futuro tin aden, pero un kos si, nos no ta un kueter. Dus nos ta keda lucha te na final, ta tin kos den bida ta yega un kaminda ke no ta bai, bo ta bisa te aki bo a yega. Pero bo por onderbouw y bo por splica y bo por y bo por ta contundente tambe y e pueblo mes ta mir'é tambe pasobra nan ta mira e desaroyo aki. Pues mi ta kere Partido Nacional awor aki ta solido, e tin ami ta bisa e tin e e ingrediente p'e ta un partido cu por ta sorpresa pasobra hopi hende ta mira hopi gimmick ta bay rond pero ora bo bay wak contenido gewijs, ora bo bay wak integridad, ora bo bay wak honestidad, ora bo bay wak profundidad. Ora bo a seriedat, tur partido tin nan kosnan. Manera bo a bisa, bo tin ku skohe 29 hende riba lista, no ta fásil, no ta tur hende ke saka nan garganta tampoko pa subi lista polítiko. Dus e tin hopi challenge kuné, pero ora bo bai wak Partido Nashonal nos tin profundidat, nos tin seriedat, nos tin transparensia, nos tin integridat, dus nos un partido ku por goberná e pais. Den tur trankilidat i bo a mir'é tambe ora Partido Nashonal a sali for e gobernashon kuantu turbulensia tin, kuantu kosnan ku hende ta bisa hey ta asina ku ta bai wou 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 un tin un tin regla un tin prosedura dus no mi ta kere ku Partido Nashonal lo ta un partido ku ta trese balansa semper lo a trese balansa den gobernashon i e ta un partido ku pueblo por konta. ke ta wak su bienestar. Esei nos ta hasi, esei mi a hasi i esei ami sigur lo sòru p'e den gobernashon di mi pais. Mi ta kere fervientemente, mi ta un mi ta orguyoso di ta un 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 hóben ku a keda riba e pais ki forma mi mes bira un profeshonal, forma mi mes aki riba nan, anto no tin kos ku mi no ta wak ku ta bienestar di mi pais. Saliendo for di e punto di vista ei, señor Seiche, nos tin ku bai un break komersial. Ruisandro Senche lo keda pa futuro den politica independientemente kiko por ta resultado di eleccion, si aña 5000, si aña 3, si aña 200. Señor Senche tin un profesion establece di su vida caba, reforza cu loke señor Senche dedica su mes despues pa su estudio, etcétera, y a drenta den politica. A pasa un carrera den politica. Ora cu nos bini bek, Nos a tende kontesta di señor Sánchez. Okay. E polítika ta algo ku, ku, ku hopi hende una vez ku bo ta abordá, bo no ta sali nunka mas. Pero tin hende ku ta purba, algun ku éksito, algun su, sin éksito i tòg despues ta disidí ku nan ta hala un banda. Nos ta bèk ku djis. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial, pa un despedida digno. i yen di amor. Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na Supermarket. Bon biní pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon biní ta bon, bon biní ta bon. Bo kanta warda bo i bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dokter. Ay, bo Squidi, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. M'a kere ku semper akinan ta free zone. Mi tabata sa ku e no ta free zone mas. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Awor, ban chèk huntu kiko tin aki. Lo bo konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. Televidente, y prome ku nos kontinuá, nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un empresa ku a dediká 40 aña di eksperiencia pa desaroyá téknikanan moderno, ekipá ku e instrumentonan di mas aktualidat i ku un ekipo profesional pa duna bo un servisio marká pa e palabra konfiabilidat. den kada tèst, konfiabilidat den kada resultado, tantu pa e kliente komo pa esnan den e kadena di kuido. Labdemed, Laboratorio de Médicos, na nòmber di Bon Biní Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras, un ambiente great, produktonan fresku, amabilidat i un ambiente propio di nos kultura di Kòrsou pa duna bo un servisio ekstraordinario i pa bo hasi kompras di produktonan di e mihó kalidat, fresku fresku y un variedad grandísimo na bo servicio. Bon bini pasobra bon bini ta bo cas. Na nomber di Sambil, Carnaval ta Sambil y Sambil ta Carnaval. Nos ta invita bo pa disfruta di nos ambiente carnavalesco cu ya nos equipo di marketing a implementa pa asina no solamente haci bo compras di produktonan di kalidat di e mihó markanan na e mihó preis, pero tambe disfrutá di e programashon grandioso ku nos a prepará pa duna bo e oportunidat di kompartí den Sambil hopi, pero hopi mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Agensia Funeraria El Señorial, un organisashon ku ta duna bo un servisio apropiá den e momentonan mas difísil ora di pèrdida di un ser kerí, a ampará pa un eksperiencia di 40 aña, y ademas cu un equipo cu conoce e momento, conoce e importancia di un servicio manera e servicio cu bo ta haya na Agencia Funeraria El Señorial. Planifica bo cosnan na tempo. Agencia Funeraria Señorial, profesionalismo y respet y na nomber di Curinde, Curinde dunando na nos comunidad un aporte fundamental pa economia, a traves di e administracion adecua y eficiente di su zona franca y tambe di nos parke industrial. Shona nos ta bek conversando cu nos invitado djawe, señor Ruisandro Senche. Nos a laga un pregunta den aire cu ta e futuro di Ruisandro Senche como ciudadano dedica actualmente na politica y, y, y pero e tin su profesion como, como oficial di polis, e tin su formacion y, y, y awendia e tin un, un, un anhelo di, di, di bolbe haña respaldo pa un, pa un futuro eleccion. En todo caso, señor Senchi, independientemente di e resultado, señor Senchi lo keda den politica? Bon, mi ta kere tur resultado bo tin ku evaluá e, pasobra e ta manda un señal pa bo si. Dus e ta bisa bo si ku nos a aseptá bo, nos no aseptá bo, nos ta kombibí ku bo bo trabounan ku bo bin ta hasi, si òf no. Mi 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 no si mi roeping, dus loke mi hasi semper ta sirbi mi pais. Komo agente polisial mi a sirbi mi pais mas ku 30 aña den tur funshon. Mi a kuminsá komo aspirant, krese yega alto inspekteur di polis, awor aki mi ta den waarneming bijzondere divisi bijzondere politiedienst kaminda mi tin sinku unidat grandi ku ta kai bo i mi mas ku tres shen piko hende ta ta laborá bo i mi. Dus ami a sirbi mi pais semper. Na politika tambe mi ta sirbi mi pais riba un otro nivel, anto mi ta honrá di haña oportunidat pa sirbi mi pais den e funshon aki. Dus apesar di tur kos lo mi ke sirbi mi pais pa mi por trese un kambio manera mi a trese tambe den desaroyo ekonómiko. Apesar di tur kos mi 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 ta kere ku si mi haña e yamada i e sosten pa mi ta den politika, lo mi keda den politika, lo mi keda lucha, pero lo mi keda den politika mi so, lo mi ke hasi un apelashon riba hobennan tambe pa drenta politika. Hopi bia nos hobennan no ta drenta politika pasobra nan ta wòrdu bringá, mi tambe a wòrdu bringá, pero bo tin ku bo si bo ke un kambio bo tin ku ta muchu mas fuerte ke esei, bo tin ku drenta politika pa hasi e kambio, sino esunnan di tur tempu ta nan ta keda. Ta E p'esei, motibu. ta p'esei nan tin hopi tempu, pasobra nan si ta bisa ku e kaiman manera bo a bisa, nan si ta sinta dal beter despues ku otro, nan si ta keda. Mi ta kere si nos ke kambia nos pais i e mentalidat tambe ku ta kambiando di nos hobennan, e desaroyo teknologiko ku ta kambiando, mi ta kere nos mester mas hoben pa drenta politika i si un dia mi ta lider lo mi boga tambe pa hobennan drenta, pero hobennan tambe ku ta drenta tambe mester tuma tempu siña tambe i pasa i i i i tuma tempu pa kana pa yega na top. Mi na mi a drenta na number nuebe, mi a sigui kana, mi a drenta temporada nashonal ta sero ku no ta tin yun speransa ku tur hende a bisa nashonal ta bai muri meskos ku tur e otro grandinan a muri. Mi a drenta matra, mi a lucha i mi a bin tiki tiki ta kresiendo i mi a yega akinan. Pasobra bo mester eksperensia i ainda mi falta mas eksperensia. Dus e hoben tambe drenta ku un konvikshon. Si bo ke sirbi bo pais, mi ta kere bo ta mas ku wèlkòm den politika. Ya. Den diferente okashon mi a papia di un di un punto ku mi a yega di puntra un eks lider politiko kon e ta mira politika, pasobra hende ta bisa politika ta shushi. El a bisa ku en bèrdat si politika ta shushi. Ami ta di pensamentu ku ta hende ta hasi politika shushi. Korekto. Politika riba su mes ami ta kere ku ta algu ku kisas si. Awor e hobennan mi ta kere ku hopi di nos hobennan no tin un bon imagen, no tin un bon impreshon di loke ta politika i ta p'esei nan ta purba di Keda leu. Keda leu. Awor kon nos por konvensé e hubentut, Mi ta, ami ta purba ku nan di konvensé ku mi akshon. Bo mester mira mi, bo ta seka, bo mira mi tres aña den politika i bo mira kon mi a bin ta hasi un politika. Mi ta hasi un politika di mustra dede riba yu hende, mi ta tira falta riba yu hende, mi ta bisa bo falta dia abo ta ten, mi ta bisa kiko mi ta hasi, Kiko mi ta bai hasi? Unda mi vishon ta? Unda mi ke hiba mi pais? Des esei mi ta papia, mi ta papia di mi i mi vishon i kiko mi ke logra pa mi pais. Des ta habrí, transparente. Tur loke ku a sosodé ta wor ku ami ta i mi tin un sòr pa mi hasié diferente, hasié otro i mustra ku echonan kon nos tin ku sigui kana pa nos por yega einana. I esei ami ta kere den ta e mion manera pa nos atraé i tambe invitá hobennan bini papia ku nan, hiba talk show, bisa nan kita e miedu ei pasobra bo si bo no atendé ku politika, politika ta atendé ku bo. Tin hende ku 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 no gusta, mi ta respetá esei tambe, pero si bo ta sinti ku bo por i bo tin konvikshon, bo tin ku puntra bo mes kiko bo ke. Den politica. Ami 30 politica ora mi tabata alto inspector di polis, mi tabata hefe caba, mi a cana mi carriera, mi ta tin mi estudio haci. Dus mi drenta politica ke meta cu mi ke gana un scal dies, ya mi ta riba scal diesdos den polis caba. Dus mi a drenta ora mi a bisa mi a yega den mi top, mi ke algo mas y mi a haña un yamada, hende a mira esey den mi, nan di cu mi bo ke bin yuda. Nos ta kere, nos mester bo. Mi di, ok, mi ta bini. Mi a, mi a pens'el hopi, bèrdat bo ta pens'el hopi, pasobra bo a mira kiko politika por hasi ku bo, kon nan ta mata otro, kon nan ta hiba tur bo bieu stalashe, etsetera, pone riba kaya kosnan ku no tin ni, ni, no ta ni bèrdat, pero nan ta kreyé hasié bèrdat, dies pa e fin pa ami keda. Anto tin bia esei tambe ta bisa algu dje hende ku ta hasié. Dikon e hende ei ke keda kut ku kut, apesar di tur kos e ta bringa pa e keda. Dus, esei tambe ta algu. Dus, ami a les, mi a pasa les di liderazgo, anto mi ta kere komo lider bo tin ku traha, anto hende mes ta yiba bo einana. Anto nos tin e vishon ei pa nos por yega, pa nos por guia, pa nos por sirbi, pasobra na final di dia no, pa mi ta mi trankilidat. Dus na final mi por wak patras bisa mas di tur loke ku tabata na mi alkanse pa mi sirbi mi pais mas mihó. Mi ke laga un legado atras kon mi a hasiel. I ta p'esei ta mi kompas, i ta p'esei mi ta traha asina duru, asina fuerte, pero dirigí pa mi por yuda mi pais, yuda mi hendenan, pasobra p'esei ta un roeping ku ta den mi. Esei mi a hasi. Sali na baguardia defende sunan mas swak komo polis no ora tur hende ta kore bai no ora tin un problema tur hende ta kore bai fi di problema komo polis no abo ta kore bai den problema si tin kandela bo ta kore bai aden si tin hende ta tira otro bo ta kore bai aden ora tur hende kore bai fi e sitio abo ta kore bai dus ta un yamada ku ta ku mi a hasiel pa trinta aña largo anto mi ke sigui hasiel di un nivel honrá komo mandatario di mi pais. Anto mi ta kontento dje resultado ku awe e pais ta kresiendo bèk mas ku tur hende, pasobra bo mes ta tei, bo mes ta tende tur e kritikanan ku ta tin riba turismo, ke lo no bai yuda e pais aki ku nada, pasobra e ta e ta low paying job, minimo loon ta paga, etcetera. Awe a krea a ba desempleo, tin asina hopi trabou. Ora bo papia ku taksistanan ta bisa bo amo nos no sa unda nos ta pone nos kurpa. Ayer mi ta tin un kombersashon meneer a bisa mi amo den den kuater kore mi a traha mai treshen dòler kosnan ku mi no ta traha mes. Dus e doño kariantenan ta yama mi bisa mi amo unda nos ta sigui bai pasobra anto einan bo mester tin e vishon unda bo ta bai ku bo pais pasobra bo no ke keda yenele pasobra bo ta un isla. Ku turista, pero bo mester tin un vishon, awor nos ban traha riba e otro pilarnan ekonómiko, awor nos ban krea pa e otronan tambe. Pasobra promé no ta tin nada, tur kos tabata bayendo abou. Pa binti aña den pais aki ekonomia ku tur e ekspertonan tabata krem ku un por shento, un por shento, mei por shento, dos por shento, un por shento. Den koko el a bai abou ku 18%. Awor aki nos a rekuperá promé ku pandemia, anto nos a krese último aki ku 5.7, lokual ku nos a mira den historia di e pais aki. Dus ta ku trabounan, ku vishonnan, ku krea konfiansa serka invershonistanan bo ta logra esaki. Señor Senche, e struktura polítiko, nos struktura di gobernashon, e ta duna nos e oportunidat tin biaha pa koregí kosnan ku no ta bon, pero señor Senche mes a deskribí awor ei un episodio ku segun señor Senche su vishon e no ta bon. Nos tabata tende un ex lider polítiko papia di un reforma, nos a yega di eksperimentá kasonan realmente kompleho den e strukturashon di nos sistema di gobièrnu. Kon Señor Sense ta mira nos estructura di gobierno hoy-en-dia, nos aparato di gobierno? E ta vigente ainda, independientemente cu nan ta usa na Hulanda, lo que sea, pero e ta, e ta algo cu ta requeri di un revision, quizá no awor aki, pero e ta, e ta algo cu ta, e ta bay cu tempo? Sí, mi ta kere cu un pais lo ta mihó sirbi cu un sistema caminda bo tin un partido ta goberna. Anto e ora ei bo por rekene af pasobra un ta esun su falta, un ta esei su falta, un ta Bo mane? Anto esei mi ta kere lo ta un di e mion sistemanan e ora ei pa bo por konvensé. Anto, e tin su pro, e tin su nadeel. Pero bo mester por krea kaminda check and balances, kaminda si kos ta bai malu, den bo sistema tambe bo por manda komo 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 parlamento e sistema ei, bo por manda henter e gobernashon kas. Bo por skohe bo minister president dirèkt tambe. Dus nos tin ku ban wak kiko ta tur e pro i e kontranan den e sistema. E sistema ku nos tin aki tambe por funshoná, pero nos a mira hopi bia dikon e no ta funshoná korektamente. Nos a mira Sint Maarten a pone esun ku haña mas tantu voto i nos a mira kuantu problema el a trese kuné ku kompramentu di voto, ku hende haña sentensia, ku hende ta bai ku voto. Dus bo no ta krea un stabilidat polítiko. Un isla importante riba dje ta stabilidat polítiko. Invershonista ku ta bin hinka su sèn no ke sa kon stabilidat polítiko tin riba e isla. Pasobra den pais grandi nan nan eksperensiá kos nan fafelu kaminda bo ta pèrdè tur bo miyonnan ku bo ta invertí. Dus e stabilidat polítiko ta krea konfiansa. Anto ami ta kere ku ami sigur lo ta pro pa nos ban revisá e sistema di koalishon ku nos tin di gobernashon struktura gubernamental ku tin. Mi ta kere a yega momento pa nos ban revis'é, pero pa bo hasiel tambe, pa bo implement'é, bo tin ku tuma tempu tambe informá bo komunidat pa e ta konsiente tambe, pasobra esei tambe tin otro peliger aden. Dor ku hopi biaha, hopi hende a bira lomba pa politika, no ta interesá nan, anto e ora e tin su peligernan ora bo kambia un struktura asina tambe. Dus mi ta kere ta kambionan ku tin ku bin ku ku años pa nos por yega na e miyon formula pa pa nos pais. E por funshoná manera e ta aki, pero mi ta kere ku e sistema di un partido, pasobra bo no por tira falta riba otro no. Ta bo ta tuma. Ta bo ta hasi tur loke bo a hasi anto pueblo ta reken bo daarop. Korekto. Ami ta kapta opinion di hende riba kaya i mi ta kompilá pa mi formulá tin bia sierto pregunta. Pero komo opservador, komo periodista kisas nos mes ta saka nos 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 opinionnan di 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 loke nos ta mira. Partido Nacional ta un partido ku segun mi for di su inisionan ku ta un di e partidonan di mas tradicion den nos comunidad a a a a mustra como un partido cu un estructura. Awendia e percepcion, ta pesey nan ta bisa den e den entre percepcion y realidad tin un espacio amplio, tin un gap, pero e ta e ta e no ta e no ta transmitiendo un imagen Manera kada ken ta riba su mes, señor Senche? No, awor aki den e A lo menos pafó, no? Loke pafó. Ku, ku kada ken ta riba nan mes? Sí, ke men, mi, mi no a sinti te ainda un, un kampaña, paso kampaña ofisialmente, laga nos bisa, no a kuminsá, pero e ta, e ta, e ta manera lider polítiko ta aki banda, señor Senche ta aki banda, e otro ta e banda, ke men no tin un, un, un persepshon di grupo. No, e ta, e ta mas lokual ku nos no a mira por ta antes sosodé, ta lokual ku ami abri un Senche Corner, mi tin un kantor, anto e ora fásilmente hende por persibí ku e ta riba su mes. No, e ta un desaroyo, kambio di desaroyo otro, pasobra sinta ketu i laga tur kos sosodé no tabata un opshon. Anto e ora ei bo por bisa bo tin kai pueblo, pero mi por mi por a bini mas den mi bario ku ta Mochi Palu Blanco kaminda mi ta habri un sede pasobra mi ta bai kampaña anto laga pueblo sa mas di mi. Laga mi. Kiko e corner ei ta? E corner ta un kaminda kaminda komunidat ta yega muchu mas fásil, e ta aksesibel, kaminda mi ta hasi mi aktividatnan. I e ta krea tambe esaki netamente ku hende ta keda papia di Sentje, di Sentje, di Sentje. Pasobra strategicamente sakando Partido Nashonal afó i si bo bai den un ki bai wara te dia kosnan kuminsá, bo ta morto, bo ta yu hende ta tende mas di bo, bo no ta bo no ta visibel etcetera. Anto mi a krea e visualidat ei Habriendo un corner. Anto e ora ei strategicamente tur hende a papia di dje, bo ta pone actividadnan cultural, actividadnan di aginaldo, tambú, etc. Hende ta bini, hende ta topa, haci un barbecue, hungamento di dominó, ambiente, etc. Pero tambe informa. Papia cu hende, scucha nan dolor, kico nan ke, etc. Con bo por yuda, si of no, etc. Anto bo ta keda bezig den henter e spectrum aki di politica, anto bo ta keda Bo ta keda out there, bo ta keda relevante. Anto bo tin sòrg pa bo keda relevante. Anto e ora ei, kontrinkante ta bisa, No, strategicamente, no, ta riba su mes e ta, lider ta e banda, ta e banda. No, bo t'ei einan. Anto ami a bisa ta asina Partido Nashonal a lanta, ku lidernan di bario den henter Kòrsou, tur kaminda nan ta tin un sede por ta. E tempu aya di kolonialismo bo por ta tene esei di opresor, pero den tur bario ta tin un lider di bario. Kaminda na su kas, den den patras, den kura tabata reuní. Awor aki mi ta muchu mas visibel, pero ta esei tabata fundeshi di Nashonal si. Dus ami ta boga pa nos bini awor aki visibelmente ku tur kaminda un un pòst di Nashonal. Pasobra un kos si ta sosodé na Saint John, nos ta papia un lenga. E lenga di Partido Nashonal, e lenga bèrdè, e lenga di prinsipio, reglanan, normanan di Partido Nashonal. Dus ku un lider ku ta na harmonia ku un sede ku ta na Wilson Churchillweg. Dus esei ta wòrdu papiá, pero esnan ku ke brua e tera ta bisa no, lider ta e banda, e ta ki banda, esei ta e banda. No, esei ta pa trese un imágen di divishon. Nos t'ei, nos t'ei, anto si bo wak tur ora ku ta tin aktividat ta tin presidente, ta tin lider, ta tin hendenan di partido einana, anto bo ta tin ku hasi kos tur kaminda. Pero ora bo bin ku algu nobo, e ta manera e tin ku drenta den, anto e ta haña resistensia tin ora, tantu paden den partido, pero tambe hendenan ku ta puntando ki ta pasando, anto hende a bisa no, su mes partido e ke bai lanta, no, nos no ta bai lanta un partido. Pero nos ke tabata visibel i el a funshoná. El a funshoná i nos a keda relevante yegando kampaña aki pa nos bai nos kampaña tambe. Ya. Wel, e ta e ta un un konsepto ku kisas ta ta en ta nobo, pero e ta e ta trese un aserkamiento diferente. Mi ta kere ku den e kaso di tur partidonan ke tin un lugá kaminda hende ta bini, kaminda. Sí. Anto laga mi bisa bo, bo ta bai wak kuantu partido mas ta bai hasi esei. Tin filial aki aya. Dikon? Pasobra si un hende di Palu Blanku ku no tin transpòrt i pa bo yega bo esei chocho wèk tin biaha e por ta kompliká, nan ta yega Palu Blanku si. Dus bo ta krea un fasilidat tambe. Pasobra importante ta ku e hende por aserká un kaminda, kaminda e por papia i Palu Blanku ta hopi sentral. Ta un dje kamindanan ku tur bus ta pasa di otro banda einan, asta di rònt ta pasa einan, di banda bou tambe ta pasa einan. Dus ta un kaminda asina sentral ku tur hende por yega fásilmente i ta p'esei men ta muchu Palo Blanco. Anto bo ta bai bèk den bo kuna, den bo seno, den bo bario huntu ku bo hendenan pa bo por lanta bèk bien ariba. Dus i ta bon pa mi ta den pueblo pasobra einan bo ta skucha tambe. Tur loke ku ta biba den kaya tambe. I esei ta pone mi tambe ta kómodo pasobra nos ta fuerte. Ya. Señor Senche, pa nos konkluí, tin tin algu ku te hasta mi ta bisa, mi ta mir'el ku ku sierto preokupashon. Pasobra nos konosé periodonan di kampaña ku a ku a bira hopi hopi hot, pa mi dun'el un un título. Awendia nos tin inteligensia artifisial, Nos tin masha hopi hende ku akseso riba retnan sosial. Ami semper ta keda kere, konfia i bisa ku televishon ta keda ku un ròl protagóniko den media, pasobra kon ku bai bin tur loke bo ta mira riba retnan sosial, despues bo ta bai dòbel chèk na televishon si e ta bèrdat si òf nò. Anto, independientemente ku sea riba un plataforma digital di un kanal, pero. E credibilidad di un canal di television no tin manera pa competi cune. Pero tin hopi hende trahando cos, trahando video. Algun di nan ta pret y, y, y nos conoce e sarcasmo bon intenciona den, den cualkier tipo di, di promocion. Pero mi tin temor cu, cu hopi hende por haci mal uso, pasa un tiki e liñanan di respet. Eh, eh, bo sa, ki, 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 Ki e pensamento di señor Senchi ta pa e campaña cu tin na caminda? Bon, bo sa ami ta kere den haci un campaña limpi, un campaña informativo, un campaña honesto, anto cu transparencia. Mi sa lastemente e realidad no ta asina, e realidad ta cu bo ta bay wordo bati, bo ta bay wordo purba kibra, Bo ta bay wòrdu tratá di pone den bo bad spot pa asina bo pèrdè voto pasobra ta e wega ei ta wòrdu gana anto nos ta yama e wega na estrategia polítika anto pero mi ta mi ta konvensí ku e komunidat aki no ta dje ignorante manera hopi hende ta pensa dus. Bo ta bo a traha 30 aña den bo bida pa kana un kaminda rekto, di repente bo a bira esun ku a hòrta, esun ku a bira bof, esun ku a hasi kiko, esun ku a hasi tòno. Persona awor ta bai tira mancha, awor ta bai por modo di influensha. Anto lastimamente tin un grupo si ku ta kere e e e sensasinan, e ta bira redo, e ta parti dje kultura tambe un tiki pasobra kosnan ku ku ta jammer genoeg ku tin un tinta negativo ta haña muchu mas atenshon. Obviamente ami ta kere ku bale la pena pa nos krea konsenshi i e kultura di nos dushi Kòrsou ta asina, semper tin mamamenti gai, semper tin e kreatividat te pero echo ku awendia hende ku no tin nada di aber ku niun partido ta partisipá ku produkshonnan, ku kiko, publikashon, post, loke sea, mi ta kere ku nos komo pueblo mester siña konservá un tiki un liña. Obviamente, hasiendo uso di tur e estrategianan ku a eksistí semper. Awendia, aktualisá ku e e instrumentonan i ku e rekursonan tékniko ku tin awendia, pero laga nos konservá un liña di rèspèt i di òrdu pa nos komunidat por kana nèchi manera semper. Señor Senchi, masha danki. Sí, último kos mi ta bisa, ku manera bo bisa e mamamento ku ta parti dje folklor polítiko, pero mientras tanto ke no ta maligno. Korekto. Mientras tanto ke no ta maligno e ta bon pasobra obviamente bo tin tur eseinan si den dje pasobra ta den politica tin esei pero e maligno ta hasi e diferencia. Korekto. Señor Senches, danki pa bo bishita. Un deseo di éxito pa tur esnan ku awe a entregá nan lista. Ku e propuesta lo ta un propuesta ku pueblo por analisá debidamente i saka su konklushon. Di nos banda un danki na nos invitado, señor Ruisandro Senchi, i un danki na bosnan pa e sintonia. Te na nos próksimo programa.